Hih bang hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. Tutung ZIUSA in ah hih bang International Zomi Peace Conference ci-in ah min vawh in ah vai hong sai theih pen uh lungdam huai ka sa a, bang hang hiam i cih leh amau zong a ngaihsutna uh ah kilemna mahmah kisam phot hi hang cihna tawh hi dingin ka lamen pah a, i kilem loh ciangin ah a nuam het kei a, innsung bekah zong kilem loh hun bang zong om thei in tua bang a nuam lo. Nuam lo sa tek napi hangin lah kilem sawm thei taktak lo a i om pen zong a dahhuaipi khat hi in ah. Tutung i ken a theory lam cihte pawl nong pan het kei ningin hong luhsuk pah ningin ah i buainate uh maw, tua pen hong nawk phei sawm ningin ah. Bang hang hiam i cih leh tutungah ka thuzak pen a gen hi taktengah group discussion khawng kinei in mundangah pana hong kihel kha lo a enten na na ngaihsut ding uh. Thau tawite zom zaw ding maw, gamdang pai zaw ding cih pen khangno pasal ahih leh Zogama omte pen a teel ding uh thu nih bek om bangah ngaihsun a a om pen uh pen na mahmah hi maw. Lai sim ding maw, koi ah sangkah ding maw, koi lamah sangkah pilna zong ding ka hiam cih hi nawn lo. Tua in ah ka lungsim hong sukha mahmah in ah hih bangah i om mawkna pen gam hoih loh hang hi ci leng zong ahi ziau pah hi napi in tampi pen ei le ei i kibawlna zong tampi om kha ding hi. Tua pen kivel phathuai mahmah hi. Tua ciangin ah hih bangin a kilem lohna cia minam bupin a kilem nading peace conference i sai dupdup pen zong hoih mahmah napi in zumhuai pha mahmah in ka ngaihsun leh lamah. Midangte zong minam tuamtuam kikhaikhawm kei in, Nagate bang en leng kikhaikhawm kei in, singnuai mi, thaunuai mi, cia thautawi mi tuamtuam tam a tam om in a hang in ah minam a kisiat depdup lam uh ka thei kei a. Patkai Christian College ah ka na kai kha a, tua taktengah amau a dingah a nationalism uh a hatna penpen hi in ah minam it sang naupang ka classmate te mahmah zong a graduate lian leh amau thautawite lakah lut lianlian pawl bang om uh. Tua cite lakah kiom in ahi hangin thautawi khat le nih bek om lo, li nga guk ka sim zawh loh om veve, tam khop mah om veve tuate lakah. Ahi ta zongin amaute lakah hih mah hih zah in ah ki-elna, kimuhdahna, kilangpanna a om lam ka thei kei. Tua pen ei lakah hih bangin a om vengvung pen buaina hong buaksuk banah ei pen in a thahat ding laitaka thanem taka i om pen a dahhuaipi khat hi. Buaina hong om in ah numei naupang bit lo a a om laitakin pasal teng dingin ah a veng ding teng a buaihuai pen a pangkha i hiam cih khawng bang zong kingaihsuthuai mahmah hi. Tua hi leh kuate kilem lo hi hiam cih pen a tungin ken zong thautawi pawl kilem lo hi cih ka ngaihsutna khat a na lian gige veve hi. Ahi hangin a kikap lam uh zong kitel mel kei maw? Ei sunga a thautawite zan diakin a zong khat in ah kikap ngei lo hi ve aw hong cih ciangin ah ka lungsim khat hong puak lek thak hi. Bang hanga kikap lo hi mawk hiam? Tua zong a ngaihsuthuai. Tua hi leh kikap lo hi leh kuate kikap? Online pan, Facebook pan, social media pan ah a supporter teng kikap ni lo i hi hiam? Tua hi leh ei a kilem, i kilem lohna pen thautawite hang mah hi hiam, ahih kei leh eite i ki-etphat ding a thupi zaw kan om hi hiam cih khawng ngaihsutna lianpi hong pia a. Tua hi leh bang hanga kido lo hiam cih i ciah ciangah hih zah a kithutuak lo in ah, ahih leh hih zah a kithutuak lo pen bang hangin, hih zah a kithutuak lo pen bang hangin kido lo hiam cih bang na ngaihsun ngei ding uh hiam ah? Kei bang ka ngaihsun thakthak ta, zanin ah kikap ngei lo hiam cih leh ka bil hong puak leh kei ve. Bang hangin kikap lo hiam cih discussion ah hong gen kha pawlpawl om in. Tua hi leh tua a genteh nadingin ah bang hangin khamtheih suahlam panah hong kipante tumlam gamtan hong tung thei in buai het lo a hong tung thei se hiam? Tua ciangin ah mite in hong genna gate tam peuhmah cin, tua gate teng mah hong tawnto ding hi a. Tua hi leh hih cia kithuak ah, lo, mite in ah sipawi hoih takin ah senpi takin paisak thei zo hi ta hiam cih khawng bang zong question tampi tak hong om a. Tua pen a dahhuaipi zong ahi a. Tua hi leh mite sum sin khawm, sum bawl khawm hi zaw ta a, kikap lo zaw in ah, na, amau sep ciat sem hi tiltel hiam cih khong bang zong. Tua manna amau la kitawng kei lo na bang hanga mipite kitawngtawng hiam cih khong bang zong ngaihsut ding thupi taktak om ahi ve. Bang hang hiam i cih leh i khangnote uh a gama om ngam nawn lo. Tua hi leh a gam it kici cin, a gam bek i it leh a mi om kei leh bang lawh ding. Tun khangnote om nawn lo. Tua dangte i ngaihsut ding uh thupi ka sa a, bang hang hiam i cih leh i kituah lohnate uh zong mungtup kibang lo. Mungtup kibang lo hi leh ki clash kha lo ding hi leng kilawm tak mah zong hi zel napi in zong kitawng langlang a kido kei lo mah zaw mah lai. Tua ahih leh ei pawl in ah i kikup tak ding bang hangin ah mite in ah support i neih manin ah kimudah ding hiam? Mi na support leh hih tegel pen a mungtup kibang hi leh pen amau tegel hong kitu dingin, tua hong kitute pen zero sum game dan hong om ve maw? Tua hi leh pen bel a support te zong i kihuat kei ding dan hi leh kilawm. Mungtup kibang lo ci-in ah kikap lo in ah om hilhial kumpi lai pen a ei sungah hih zahin kiko ki-el ko kei a i om pen limtakin kingaihsut huai hi cih khawngin ka ngaihsun zaw a. Bang hang hiam i cih leh ei mihingte pen in ah i paidan khat a om gige mah hi in ah, conflict i cih pen bel a om gige hi ve maw? Ei individual mihing khat lel zong i lungsim kisual kilai den hi ven maw? Society khat sung a omna ah pen conflict theory te in bang gen hiam cih leh a lo thei lo. Conflict nangawn zong a functional aspect om veve hi. Hih lamte i kitot luat ciangin ah i group khat, hih group te bang zong a group solidarity uh a kimekkhopna uh pen khauh pai zaw kankan, a kipumkhatna uh khat pai zaw kankan cih khawng zong na na en mah uh hi. Tua hi leh ei society khat peuhmah pen conflict om gige hi a. Tua conflict om gige pen a kimanage theih nadingin ah, den in ah Professor Suan na gen a norms khawng, dan le dun tuamtuam khawng kinei to in ah social order pen, sociologist te bangin bang ka gen, social order om theih nadingin ah dan le dun le cin dan tawn dan tuamtuam kinei mah maw? Tuate hangin ah tuate pen hong break down ciangin zong hoih lohna tampi om hi. Society bang zong tu in ah i buaina penpen uh i pu i pate i kalsuan dan mansuah in eite in mun dangah i pu i pate in ah zingvai mun dangah, khualakah hawm lo ding ci ve maw, innsung vai. En i innsung vai pen khualak khawng, pamlak khawngah hawm kha hi ta hiam cih bang zong kingaihsut huai. Tua ahih manin ah ei inn sunga i vaihawm ding pen inn sunga i vaihawm loh ciangin ah inn sung kilem lohna om a. Tua ahih leh eite mahmah in zong tu in ah inn sungah i vaihawm khop ding kisam hi a. Tu tungin ah International Zomi Peace Conference hong kisam in peace kisam a sa teng paikhawm hi dingin ka kingaihsun mai a. ZIUSA te in kuate in bang cial, bangci bangin cial hiam cih thei lo. Tua hong paikhawm tengin i genkhop uh ciang haksatna teng kigenkhawm in ah bangci bangin ah kalsuan to ding hiam cih khawng kigen thei. Ahi ta zongin ah a kituak lo kuate hiam cih pen limtakin ki-identify thei lo zenzah dongin ki-om ta hi. A kituak lote kuate hiam cih ciangin ah Facebook khawng a i muhte bek hi in, tuate kituak lohna pen zong amau le amau kiko ek ek, ki-el ko, kingau ko hi in ah, tua pen na sanggam na minampih huaza na muh niam le nang zong a niam hi pah lel in ah, tua pen bel thutuamin koih zizen lai ni. Ahi, tua ahih leh eite kuate kituak, kuate kido a, kuate kituak lo hiam i cih ciangin ah, a kithutuak lote pen a kituak lo sa in, min na sem khawm ei ve. Na sem khawm ta uh in ah, kikap het lo, thautawi nih om thei lo ding ci napi in bang kikap het lo a hong om thei ahih ciangin ah, a lungdam huai hi lam khat pan, ahi hangin bang hangin kikap thei lo hiam? Tua hi leh a mite in na sem khawm thei ta hi leh ei a mipite in zong na sem khawm ta ni. Amau nasep khopna pen zaw thei keng, sau thei kei mah ing. Hih tak tengah hong kigen khawm teng bek hi. Ahih leh mite in a met nadingah na sem ahih tak leh eite in zong mipite in ah i met nading bang pangkhawm in ah na i gam a hoih dingin ah i hih kei leh hi thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, limtakin gen ni ci lehang, hih tak tengah question khat ka dot nop khat om a, den ciangin ah hun hong sau lot khan ka lau a. Martin Luther in na gen pen, "We must learn to live together as brother or perish together as fool." Tu in ah, hih pen ei pau in delh ding ci leng ka let siam khol het kei kha thei ding a. Sanggam khat bang i hihna tawh hingkhawm zaw ding maw, mihai banga mangthang khawm zaw ding. Tua pen mihai bangah i mangthang khak ding uh pen lauhuai hi. Kitawh paikhawm inah, kikumkhawm inah, i lutang mah sutuah ngekngek inah, sanggam pumkhat, Lai Siangtho mahmah in zong hilh hi a, Late 133na ah i muh tek hi. Neu tungah pan a i mai hat zen hi maw. Tua bangin ngaihsun lehang, tua lek tengah bang hiam ka gen theih gige hin, ka gen mun zong gen mun ta ing, hoihsa lua ka hih manah. Tua lek tengah Lai Siangtho sungah bang kimu hiam i cih leh, how good and pleasant. Na hoih i sak teng zong nuam kim het lo, nuam i sak teng zong hoih kim het lo. Ahi hangah good le pleasant omna pen sanggamte pumkhat suakah omkhop hi inah. Ei sanggamte pumkhat a suak lo hih maninah peace conference bang saikhop ngai. Tua hih maninah, bang hangin eite sanggam bangah pumkhat a om thei lo hiam cih denin Sia Pau Khan En zong hong gen a, Salom, Salom mah ngaihtuah zaw ni cihte pawl khawng, Topa Jesu hong suah a kipan a peace a kigennate thu hong limtakin hong gen hi. Tua hileh tu laitakin a kisap penpen bang hang hi, bang hiam i cih leh, bang hangin khamtheih pen suahlam panin a tumlam buai het lo nong tung hiuhiau thei hi hiam? Tua bangin mite in na semkhawm thei hileh, bang hangin mipite in, eite in zong kilem suk lel lo ding i hiam? Bang dingah kikoko se ding i hiam? Ci-in ah ken hong gen ning in, haihuai na sak uh leh zong haihuai sa zo un. Ahi ta zongin ah tua ka gen pen na telkhiah un lan thei le uh cin, ei mipite i kitottot nading thu om nawn lo ding hi, ci-in ngaihsun dingin kingaihsun ing. Tua manin ah thautawite zom zaw ding maw, gamdang pai zaw ding cih pen deih teelna hi het lo in ah, teel nading thu a kipia khangnote pen dahhuai mahmah hi. Tu tungin ah siamsin nading tawh kisai tuamtuam i gente uh zong phatuam mahmah hi. Tua hi in ah mailam hun ah i gel deuh ding, kei bang bel tu laitakin ah ka lungsim na mahmah in ah, den a ka gen, bang hangin suahlam pan a te tumlam pan a pai ziauziau thei hiam? A thu zong gen ngam nawn khang. Tua ahih manin ah mite in na semkhawm thei leh ei mipite in zong kilem nadingin ah na semkhawm ta ni ci-in ah hih zah in hong hun ning, hong hun sak phot ning, lungdam.